Te mau mahana nei, tē faʻahanahana nei ʻoutou te hānereraʻa o te matahiti, teie taiete? E, nō te mea, ʻua haʻamauhia te taiete, te mahana mātāmua nō tēnuare, matahiti 1917. I teie mahana, ʻua hānere hoʻi ia matahiti taiete tā tātou. Nā tātou te taiete, ʻo mātou rā tē faʻatere ra i teie mahana. E faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, ʻo te ʻohiraʻa mai i te mau parau nō roto mai i te nūnaʻa, ʻo te hinaʻaro ra e ʻia faʻaʻitehia, ʻia pūhurahia, e rāveʻa teie nō te hōroʻaraʻa i te mau parau ʻāpī, te mau parau nō tō tātou mau pae fenua, e ʻere nō Tahiti noa anaʻe, nō Pōrīnetia farāni nei, e tae atu i Pōrīnetia nui, ʻoia hoʻi e haere roa atu i Vaihī, Rapa Nui, e Aotearoa. E i rāpae atoʻa mai, e ō atoʻa mai te mau fenua o teie moana Oteania e parauhia ra. Teie puta tā tātou e hiʻo nei, Papeʻete de Jardin Naguère, puta teie pāpaʻihia e Raymond, e i roto rā te mau manaʻo tāna e parau nei, tē parau nei ʻōna, e ʻōna taʻata pāpaʻi puta, e aha te manaʻo nō ʻoe? E, nō te mea te haʻamataraʻa teie ʻohipa, teie taiete, tāna faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te neneʻiraʻa ia te mea parauhia BSE, ʻoia hoʻi mau puta riʻiriʻi nō teie, ʻua rau te huru te ʻāʻamu i roto. Terā ia. E, ia Raymond i te haʻamataraʻa ʻōna i te pāpaʻi teie, mea rahi tāna parau e pāpaʻi. Niʻa noa i te tumu parau, e te mea tātuhaʻahia paʻi ana, e ʻua pūhurahia i roto i teie mau BSO i neneʻihia mai, mai te matahiti 1991 ra. E, nō te rahi o teie mau parau, tē vai ra te manaʻo nō roto mai feiā e taiʻo ra i teie puta. Tē nā ʻō ra, mea hau e paʻi e hōʻē mea, e haʻapaʻo ʻohipa rahi haere i roto i te tahi puta, i roto i te tahi puta. Nō reira ia te faʻanahoraʻa i haere ai i niʻa i te faito, ʻāmui pauroa paʻi te mau parau i roto hōʻē puta, e hiʻo atu ai te tahi mau faʻananeʻaraʻa, e haʻamaitaʻiraʻa i teie puta, ʻia au hoʻi i te puta, nā ʻō tātou ē, terā te tumu parau, terā tāna nei pāpaʻi, taʻatoʻaraʻa o teie puta. E ʻere paʻi mai terā puta e ʻua rau te huru parau i roto. I roto rā teie pāpaʻiraʻa i roto i te puta, te ʻāʻamu, te ʻohipa i orahia i roto i te ʻoire nō Papeʻete nei. Tāna terā tumu parau, ʻoia hoʻi, Papeʻete i te tau tahito ra, mātāmua, terā ia tāna tumu parau. Teie nei rā, ʻia taiʻo tātou i teie puta, ʻua haere parau i rāpae atu i Papeʻete, nō te mea tei roto o terā mau parau, i roto i tōna upoʻo, e tūʻati atu ai te tahi mau mea i rāpae atu i Papeʻete. Mea hau rā, haere mai ʻoutou, nā ʻoutou e taiʻo, e hiʻo atu i te raveraʻa a tō tātou taeaʻe ʻo Raymond. Māuruuru maitaʻi, tē vai ra ānei tō mau manaʻo hopeʻa? ʻAita, te haʻamāuruururaʻa ia iā ʻoutou, te feiā pāpaʻi veʻa o tei haere mai nei i teie mahana i roto i teie tāuʻaraʻa parau, hōroʻaraʻa parau ʻāpī, terā ʻāfaʻi atu ia te parau ʻāpī nūnaʻa, e puta ʻāpī teie e matara mai, mea pāpaʻihia e taʻata Tahiti, e taʻata nō te fenua nei, e ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei teie parau, e nehenehe atoʻa ʻoutou e faʻaineine mai tā ʻoutou mau parau, haere mai fārerei iā mātou, te mau tiʻa, ʻo nei, ʻo Jean Capet peretiteni, e reira vau i roto i te tōmite, e 14 mātou i roto i te tōmite, pēneiaʻe i roto i te tōmite, tē vai ra te feiā tā ʻoutou i mātau, haere atu e fārerei tā ʻoutou i mātau. Alors, comme son nom l'indique, Papeete de jadis et naguère, ben, donc c'est sur Papeete, bien sûr, la thématique. Tout ce qui s'est passé avec l'histoire. Mais maintenant, on va dire que l'auteur, c'est quelqu'un qui, c'est un érudit qui a des connaissances qui dépassent largement le cadre de Papeete, évidemment. Donc, on voit ça transparaître à travers son écrit, mais je ne dirai pas davantage parce que je vous laisse le privilège d'apprécier par vous-même la lecture de ce livre. Alors, c'est quoi vraiment le rôle de cette société SEO ? La SEO, c'est-à-dire Société des études océaniennes, à qui on a donné un nom polynésien des années plus tard, c'est-à-dire Te Niu ʻIhi Māʻohi, a pour vocation donc de recueillir des connaissances sur la Polynésie, la Polynésie française d'abord, mais aussi la Grande Polynésie, c'est-à-dire qui peut aller à Hawaï, l'île de Pâques ou la Nouvelle-Zélande, hein, et de partager ses connaissances dans ces milieux. Pas seulement donc dans ce triangle, parce que la SEO a aussi des abonnés de par le monde. Donc, c'est pas seulement dans les milieux océaniens. Nous avons des adhérents donc en métropole, en Allemagne, en Hollande, aux États-Unis. Et voilà, donc c'est la société qui a aujourd'hui 100 ans, a eu largement le temps de tisser sa toile à travers la planète, ce qui fait que, ben, elle est connue, en fait, sur le plan mondial.